pada rajin-rajin banget olahraga ya? Olahraga di mana itu tengah hari bolong lu. Sehat kagak, sakit kuning orang. Bang, ada apaan sih? Ada korban tempat lari, Bang. Ya Allah, Kasian banget tinggalin di jalan. Cewek lagi. Astagfirullahaladzim. Bang, rasanya yuk kagak enak. Kita lihat aja ke sana yuk. Ya Allah. Misi, Bang. Udah, Mas, Mas. Denger gue baik-baik ya. Satu hal yang pengen gue kasih tahu sama lo. Apa yang udah terjadi sama Nadia, itu murni kecelakaan. Gue sama Ayu gak pernah punya niat sedikit pun buat nyelakain Nadia. Justru Nadia yang udah nyulik Ayu. Dan dia berniat buat nyakitin Ayu karena dia pikir Ayu adalah orang yang bikin Mandala berubah. Gue nyusulin mereka buat berusaha ngegagalin niatnya Nadia. Tapi sayang, Nadia malah jatuh. Sampai dia hilang berhari-hari. Dan tim SAR gagal buat nemuin Nadia. Itu faktanya. Ini semua pasti nggak benar. Pasti bohong kan? Ini nggak benar tau nggak? Nggak benar! Mas Lang. Duh, Bang, gimana sih ini? Ah, udah. Ini udah 5 rumah temannya Kansa kita cariin. Tapi kita nggak nemu congorannya. Ya Allah, Bang. Aku jadi takut ngapa-ngapa dah. Mudah-mudahan aja si Kansa kagak ngapa-ngapa ya. Ya Bang tahu sih, si Kansa ngilang paling gara-gara galau doang ini. Ya iya, Bang, tapi aku juga jadi khawatir kalau tuh bocah kenapa-napa gimana kagak pulang. Aku jadi mikirin Nya Nurmala kalau misalnya ntar dia sampai tahu anaknya kenapa-napa. Duh lah, ibu mana yang kagak amsyong kalau tahu anaknya kenapa-napa, Bang? Si Kansa ya. Bang, apa bengong lagi aja? Enggak. Tadi gua kepikiran aja lu nyebut-nyebut Nyak Nurmala, mak kandungnya si Kansa. Lu pernah nggak kepikiran nyak kandung kita? Ya iyalah, Bang, pasti mikirin. Nyak orang aja kita pikirin, apalagi nyak kandung kita sendiri. Ayo juga, Bang, penasaran pengen tahu sebenarnya ceritanya tuh gimana sih Nyak. Sampai-sampai waktu itu Ayu pernah ngubek-ngubek kamarnya Babe. Buat? Ya habis soalnya Babe kan kalau cerita sama kita digantung mulu. Kayak jemuran tetangga yang kagak diangkat-angkat. Coba itu. Iya. Terus saya juga bingung, Bang. Sebenarnya ini Nyak kita masih hidup apa meninggal nih? Soalnya kalau misalnya kuburannya tapi Babe kagak pernah nunjukin. Lu kenapa jadi batuk begitu? Selak angin yuk biasa. Selak angin ini badan lu kering krempeng begitu angin masuk selak. Aduh, kayaknya kagak tepat dah kalau gue bahas soal Nyak ke Ayu. Ntar dia malah pikirannya campur aduk lagi. Kenapa jadi bengong? Gue kepikiran Kansa. Sama, lu kepikiran Kansa, apalagi gue. Aneh tuh anak. Yaudah nyari aja deh yuk. Ya, kita cari lagi ya. Aneh lagi tuh si Kansa. Si Kansa kemana sih? Bingung ya. Culik kalong wewe. Capek ya, Bang ya? Bang? Bang? Woi, capek ya? Capek, kita jalan capek ya? Mana nyarinya ya? Udah. Nyarinya kemana? Ditanyain capek, nyarinya kemana? Aduh. Kita cari udah jauh nih ya. Udah jauh kita nyari, udah keliling-keliling. Banget. Di mana kira-kira dia? Ya elah, udah dah. Capek, mendingan gua duduk istirahat terus ini. Sama, Mat. Gue juga capek banget. Aduh, si Kansa kemana lagi ya? Ya elah, gua juga Ah, nggak tahu istirahat sih, aja lu ah. Udah mendingan kita istirahat dulu sini. Gue juga kagak tahan. Pegel nih kagak udah keliling-keliling kampung emang ya? Iya. Ya, udah keliling-keliling kampung. Tadi udah berapa kampung kita keliling ya? Belum gua ketemu. Iya. Ada gua kasih tanda mata buat lo. Apaan sih? Kembang. Wah, mesra banget ramannya dah. Eh. Kembang-kembang apaan ini daun begini? Maksud lu gue suruh makan? Apa suruh gue ngelalap ini? Kembangnya mana tuh? Lah, lu ngasihnya begini, kembangnya mana gimana sih lu? Ya nggak kepetik. Kalau kembangnya masih di sono. Awas capek. Duh. Maksud lu apa sih Sabeni? Hah? Ngajak ribut mulu sama gua? Gua ini lagi mau cari ponakan gua yang namanya Kansa. Lu ngintil aja lagi. Ah, Kira-kira kemana carinya tuh bocah ya? Capek banget. Sekarang gua mau cari Kansa. Gua mau cari Kansa. Lah, Mad, si Somat kemana? Aduh, tuh kan si Somat. Dia kesel sama lu. Dia pergi. Tuh, dia nggak mau ditemenin lu kali ya? Sekarang lu temenin gua. Lu temenin gua cari si Kansa buruan. Buruan rese banget sih lu buruan. Dalam kali tuh bocah, di danau. Iya. Nelfon bambu mulu kali dia. Kalau malam ini pada ramah-ramah banget. Yang caling-caling banyak di sini kan. Assalamualaikum. Ayu. Waalaikumsalam. Iya, Bah. Abah Saipul apa kabar? Alhamdulillah sehat. Ayu sehat nak? Alhamdulillah Ayu juga baik, Bah. Sengaja Abah telepon Ayu. Ada yang ingin Abah tanyakan. Ayu mau kan cerita terus terang sama Abah? Ini soal Andre. Ayu, ada apa sebenarnya antar kalian berdua itu? Maaf nih, Bah, bukannya Ayu kagak mau cerita. Soalnya Ayu lagi sama Bang Jai, lagi ada urusan yang lebih penting, Bah. Kansa hilang, jadi Ayu lagi nyari Kansa nih. Masya Allah, Kansa hilang. Ya mudah-mudahan cepat diketemukan ya Kansanya ya. Iya, Bah. Makasih banyak ya. Yaudah ya, Bah. Ntar Ayu lanjut lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. I think I heard important person kayaknya yang nelfon. Ah, kepo aja lu ah. Bang, orang pada rajin-rajin banget olahraga ya? Olahraga di mana sih? Tengah hari bolong lu. Sehat kagak sakit kuning lu orang. Bang, ada apaan sih? Ada korban tempat lari bang. Kasian banget ditinggalin di jalan. Cewek lagi. Bang, rasanya yuk kagak enak. Kita lihat aja ke sana yuk. Ya Allah. Misi, Bang. Misi, Bang. Ya Allah. Bang. Ya Allah. Bukan yuk, bukan Kansa. Udah. Udah lu kecapean dah. Udah kita pulang aja dah. Udah. Udah biar gue yang nyari Kansa. Lu istirahat aja pulang. Sarah. Bang Somad. Ngapain lu pakai datang kemari lagi? Hah? Ini Bang. Gua tuh. Iya Bang, tadi jatuh di depan kafe Mahoni. Jadi saya nyusulin abang ke sini. Ini dompetnya Bang, saya kembaliin. Makasih. Saya sudah tahu siapa Ayu sebenarnya Bang. Jangan-jangan lu udah lihat foto keluarga gue dari dalam dompet nih. Ye. Ternyata selama ini saya sudah lebih dulu ketemu Ayu, Bang. Tapi saya tidak pernah tahu kalau dia adalah anak kandung saya yang selama ini saya cari. Saya malah sudah menyakiti hatinya. Saya menyesal, Bang. Saya harus minta maaf sama Ayu. Tolong, Bang, mohon. Boleh ya saya ketemu Ayu, Bang?